Musica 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 Ai cate miscare, nu sta si tot centru, sparge un pic pe lateran Musica Singur Bravo Bravo Siv Viva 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 Siv Bravo Possiu Viva E E �k Zip 6 7 8 8 8 7 11 8 9 Grazie a tutti! Grazie a tutti! Alla spazzera. Alla spazzera. Alla spazzle. Ehi! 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 Hai! Mi spiega nel bolo! Segur! Bravo! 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 Vigna! Zaglava il giusto! Bravo! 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 Sigur! Bravo! Stai cap! Stai cap! Atat! Bravo! Strange Cristi! Cristi strange! Stai acolo! Stai? Taaah! Stai! Stai acolo! Stai acolo! Stai acolo! Todaya acolo... Stai acolo! F doutei... vas stipendare... o varias facili da unters vienen... Grazie.